Dawtmi nulepa ulenau hawikom dawt vialte hna dam nan um hna maw? Na umnak ram le hmunkip cio ah Pathian nih taksa thinlung thlarau damnak in pe ko hna seh ti kha hmasa bik te ah ka van chim ta duhmi si. Tuzan hi saupi caan kan van hmang lai lo i minute 10-15 hrawng tein i thawngpang harmi te kha tawifiang khawh chung tawi khan fiang khan kam chim khawh kam van zuam lai. A rak lut hmasa mi nih khan nan rak share cio nak lai zaangfah kam van nawl hna. Tuzan hi sau kan ṭhu lai lo. Tawi khawh chung tawi tein ṭhut khawh kam van i zuam lai i ka live in kan chim lio ah khan mi tampi nih an rak hmuh ve cio nak ding caah khan share nak te kha rak bawm hram u law timi kha zaangfah nawl kan van duh ṭhanmi hna si. Ok, kan tlangtar kan luh hlan ah khan a tlangpi in van kal ta u sih law. AA kong hi cu a chim ka huam ti lo. Le zei si hmanh ah khi media dangdang nih an ṭialmi maw, midang nih an chimmi maw silo Kawl ca rel khawhmi nih khan cun va rel cio ko sih law mu. AA kong kha cu a chim hrim ka huam ti lo. Tu he chim ka duhmi cum ko na khan le mah kha cu van lanh ta u sih law. Tu KIA hi kahdohnak ah hlawhtlinnak an van hmu chin lengmang i an ralkap zong an ṭhawng chin lengmang tikah an ukmi siloah an control mi te atu tiang an control mi hmunhma zong khi a van kau chin lengmang bantukin nizan tihni te ah khan ṭammaha ṭammaha hlei ṭammaha sanhit kha an van dirh ṭhan an van ser ṭhan i mah hlan ahcun ṭammaha brigade 11 tiang lawng khan um cu mu. Atu cu ṭammaha 12 tiang kha an van ser khawh cang. Le mah tluk khan ralkap thazaang zong an ṭhawng, a hmunhma zong an lakmi le an ukmi zong kha a van kau chin lengmang cang. Kan hawi tlangcung kan miphun hawi dang cu kan hlawhtlinnak kan hmu chin vima i Kayin Kayin Karen ni kan zoh zong ah khan a tlangpi in chim si ahcun hlawhtlinnak teinak kha an an hmuhnak kha theih khawh si cun nizan tihni ah khan vei nih minung hlan nih a chimmi kha ti naite lo nizan te lawng ah khan thawngpang hong kaimi cu tu thong tukum tukum chung i October thla ah hin milu relnak le chungkhar cazin cheknak kha kan tuah lai i mah ti cun a ra laimi 2025 ah khin ram pumpi huap thimnak kha kan tuah lai ti si. Atu ah ralkap nih kan ukmi, kan control khawhmi khuapi le hmunhma ah khan a changchang tein kan tuah lai cu hnu ahcun hmun dang ka dang zong kha pehtlai in tuah khawh kan i zuam lai ti kha si i atu hi ram a buai hnu in nawlngeihnak an lak hnu in minung hlan a voikhatnak thimnak kan tuah lai tiah zapi theih in a chim a voikhatnak a chim si. Mah hlan ah thimnak kan tuah lai cu kha bang khi news media hi ti social media cu a rak vei pah ko na khan amah ka tein a rak chim bal theng lo. Mi dangdang nih an chimmi kha si. Atu khi cu amah hrimhrim nih khan a chim i tukum October thla ah milu relnak le chungkhar cazin cheknak tlam an tu kan tuah lai ti si i mah an tuah khawh khan 2025 chungah cun thimnak kha tuah an timh ti kha a fiang. I hi nih a langhtermi cu Min Aung Hlaing nih hin zeitelei hmanh in nawlngeihnak sungh kha a duh lo ti kha cu a fiang. Le amah a hruai amah a kuttang ralbawi pawl silo amah ṭanhtu hna sinin thil ti kho deuh, minthang deuh, minlang deuh kan timi hna zong nih khan nangmah nih cun ralbawi ngan bik hi ṭuan hlah law midang nih ṭuan hna seh tiah an ti lengmang bu in a duh lo. Tu tiang kha ralbawi ngan bik hi ai tlaih peng. A tlin maw a quality nih a qualification a tlin maw ti si ah khan cun a tlin lo ram zong a hruai kho lo mipi zong kha anmah lei ṭang ding a tuah kho hna lo ti cucaah cun mi tampi nih anmah lei ṭanhtu a rak si cangmi mi tampi nih khan amah kha an ṭanh ti lo tham pe ti lo an dirkamh ti lo ai letmi tampi an um cang bantukin amah kha ralbawi ngan bik si ti hlah seh tiah a ruatmi zong kha a duhmi zong kha tampi an um cang. Cucaah cu tu hi amah khi a kuyandaw kan ti la cu amah a congtu a pawng ah a um pengmi minung hna zong kha a thlen hna ti si cun amah nih orhlei kut bantukin a hmanmi. A minung pawl zong kha ralbawi cheukhat hna zong kha tu hi a thlen nawn a thlen nawn lengmang hna ti si. Khate khan a fawinak kan chim si ahcun amah pawng ah khan amah pawng ah khan a phak khawh tawk a hmunhma a phak khawh tawk ah khan amah minung amah nih a zumh ngammi amah caah zumh awk a tlakmi minung lawng kha aa chiah a duh cang hna tinak si i khate khan ralbawi pawl zong kha a thlen hna. Hei ti bantuk cun Kuyan ro amah congtu zong kha a thlen nawn hei ti bantuk kha si i amah hrimhrim hi zei kan ti la a thinlung a ruahnak ah hin ai zum ti lo kan ti la cuti keimah ka kut tangmi sin lila in leirawi leirawinak ka tong sual lai ti kha tu hi ah fakpi in a ruah caah khan khate khan a ralbawi pawl le amah congtu hna zong kha a thlen lengmang nak si ti kha thiamsang hna nih khan cun an chim le mah cucu a tawinak an hei si ko sehlaw cun atu hi baya A poi ngaimi pakhat cu zeidah a si kan ti si ahcun Mindat ah hin Mindat peng dihlak ah hin fawi tein i chawnh khawhmi chungtlik zawtnak fawi tein i chawnh khawhmi chungtlik zawtnak he Mindat peng ah hin peng chung dihlak a fawinak kan chim si Mindat peng i a ummi khua vialte za ah 80 ah hin cun mah chungtlik zawtnak ah tu a tlung cuahmah ti si i. Khatlei kam ah ral ruangah a zammi an um i khat i khan hmun kip ah mah a seremnak cio ah umkal si ṭhut dir a si i khat i khan minung tampi kha harnak an tong ngaingai. Le mah chungtlik zawtnak khan a thimi zong an um a thimi zong an um cang ti si i khat mi tampi an zaw hna mah chungtlik nih khan a tlunh hna tikah khan atu hi emergency in lakhruak in silai an herh ngaingai ti kha thawngpang kan theih ning cu si i Mindat peng mipi ral lakah lungrethei le khuaruahhar vansang nung pinah zawtnak ṭhalo hi a tlung tlung cuahmah Mindat peng ah a tlung cuahmah lio si i mah ca cun kan umnak cio in leisim thlacamnak zong khan kan bawm hna lai timi te kha van tenh ta ka duhmi si. Okay, si cun kan tlangtar ah kan lut hna lai i pakhatnak kan tlangtar kha MDF le CDF Mara an i tong ṭhan lai ti kha si. Zahan zan ah kan theih nan theih bantuk Salai Ceu Mang CDF Mara lei in hruaitu pakhat simi bia kan ruah. Zei ruang dah an fonh lai timi kha zei ruang dah a rawh timi kha a theih tawk kha a rak kan hrawmh i asinain a chunglei ah khan atu hi Peace Commission Peace Commission nih khan kha kap hnih lei kha he an van chawnh ṭhan van chawnh ṭhan hna i tu hi an van tuah remh ṭhan hna i ai tong ṭhan ding an si. E tu thla zun ni 25 ah khan ninga ah khan ai tong ṭhan ding an si i hika hin anmah Peace Commission lei in siseh cun CDF Mara lei in MDF lei in palai pasarih veve ti bantuk kha an tong ṭhan lai. Mizoram lei ah Zongling khua khan ai tong ṭhan ding an si i tutan tal ah hin cun a voikhatnak na tonnak kha a tlamtling ngai karlak ah i khukkhaknak te van um a van um pah nain tutan na tonnak ah hin hmasa nakin tlamtling deuh hram sehlaw timi te kha saduh cu kan thah cio ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei i thlacamnak zong kan bawmh hna lai. Miphun pakhat le pakhat kha bantukin i ral kha a ṭha lo ngaingaimi si tikah tutan tal ah hin hmual a ngeimi biachahnak an tuah khawh nakhnga hnatlaknak an tuah khawh nakhnga ding caah khan kan umnak cio khan thlacamnak kan rak bawmh hna lai i tutan MDF le CDF Mara hruaitu pawl an tonnak nih a ṭhami a sunglawimi result a chuahpi cionak a chuahpinak ding caah khan thlacamnak in kan bawm cio hna lai timi te kha van chim ṭhan ka duhmi si. Cun kan theih bantukin Chinland Council, Chinland Council le Chinland cozah hi a van fekfuan chin lengmang cang i a chungah rianṭuantu full time rianṭuantu tete zong kha an van karh vima i atu hi thlahlawh zong kha thlahlawh zong kha cuzat cuzat kan pe lai timi kha ṭha tein nai a hnu bik Chinland Council meeting a voi thumnak Chinland Council meeting ah khan fehternak kha an ngei kho cang. Le a fawinak kan chim si ahcun cozah cozah ruangam cozah muihmai kha a van keng chin lengmang cang tinak kha si te a van keng chin lengmang. Cucaah cun Chinland Council cu kha bantukin zei kan ti la tlamtling lo ngai in chambau ngai in a rak dirmi kha si i a karlak zong soiselnak le Khati thangchiatnak zong phun tampi an tong. Asinain atu cu khate khan a hung cak vima, a hung ṭhawng vima i atu cozah ruang am an van tlai chin lengmang. Le a voi thumnak CC meeting i biakhiahnak an tuahmi bantuk khan thlahlawh zong kha cuzat kan na pe lai, cuzat a si lai timi tete kha ṭha tein amah meeting nih khan a fehtermi kha a um cang. Le hika zawn ah hin vai ah cheukhat ruahning le cheukhat ruahning le hmuhning le duhning kha a rak um ve. Asinain a chung thil sining an van hlathlai tak tikah khan a cu deuh cun siseh, kha deuh cun siseh timi kha van ti ṭhanmi zong kha um i cucu a fawinak hei chim ko usih law. Cozah a van si cang tikah cozah rianṭuantu kha um hau cang. Cozah chung khan department kip ah khan rianṭuantu kha um hau cang i a tlawm a tam kha cu phundang va si ko seh law. Cucaah cun mah rianṭuantu pawl kha dothlennak pei a si, dothlennak caan pei a si cu man pek lo in ṭuan ko ti awk kha a ṭha thlu lo. Man pek lo in ṭuan ko ti awk kha a ṭha. A ruang cu chungkhar he um ciomi chungkhar nu le pa, u le nau, khatin nupi fale, pasal le kan khuasa ciomi si tikah kha cozah dothlennak a tuahmi cozah tang i rian a ṭuanmi hna nih khan zeimawzat te cu thlahlawh kan ti hnga maw asiloah zei kan ti hnga laksawng kan ti hnga maw mah na tuahmi kongkau te kha ṭuanvo ngeitu nih khan rak chim te rak chim te an ti caah khan mu mah te kha a tawifiannak tein ka van chim ta lai i cucu a cheukhat nih khan India India thong 40 thong 50 hei ti bantuk cun thong 30 hei ti bantuk a phunphun thong 40 le thong 5 hei ti bantuk kha mah kha ei kha an rak duh, hmuh kha an rak duh. Mah kha pumpak hmuhnak, pumpak duhnak mu. Asinain Chinland Council nih survey an tuah tikah atu lio thil sining le boruak zoh in cun Chinland Council, Chinland cozah khi a thazaang a thazaang zoh in thil sining kha an tuak an tuak tikah khan cuzat hrawng in siseh law a za bik lai timi kha khiahmi an ngei. Cucu a fawinak kan chim si ahcun atu Chinland Council i chairman a lu bik a lu bik hi India in thong 30 si. Indian thong 30 le van tuak ko law ni a tam a tam maw a tlawm maw silo a za ko maw ti kha cu biangaitu nam mah pumpak ruah ning cio kha va si lai i le mah kha kha Chinland Council nih ṭha tein hnatlaknak a tuahmi mu. Cun amah chairman chairman a van si lomi chairman a tang kan ti la cu vice chairman le tahchunhnak ah Hluttaw Okatha hei ti bantuk, biaceih bawi ngan bik hei ti bantuk pawl vice chairman ah a van niam deuhmi kha thong 20 le thong 20 le thong 8 thong 20 le thong 8 ti si. Mah cun a tang ah a van um ṭha a van dot a van changtu dot kha mi zei bantuk dah an si kan ti si ahcun Hluttaw palai pawl ti cun mah Hluttaw palai pawl cu CC member i ai telmi cun Chinland Parliament member a simi hei ti bantuk pawl kha mah pawl kha thong 20 le thong 20 le thong nga tikhan tikhan si a dot dot te khan an van ṭhan lo mu a dot dot te khan an van ṭhan mi kha si. Cun Chinland Council Chinland cozah Chinland Council Chinland cozah tang i rianṭuantu kha rianṭuantu kha phun thum min ṭhen a si i phun thum min ṭhen a simi ahcun phun khatnak hi zung zung a phoihmu officer officer timi pawl kha an si i mah officer mah khakha atu i ka van chimmi pawl kha si lo khan a dang mah cozah tang i department kip i hruaitu officer simi pawl kha te mah le department cio kham la cho mah le department cio i zung a phoih hmu timi officer simi pawl kha zeizat dah an pek hna ti si ah khan cun thong mah pawl kha thong hlei thong 18 thong 18 an si. Officer pawl kha mu mah ka chimmi pawl hi India India tangka an sung India tangka an si. Mah cun officer timi tang ah khin. Amah van tang ah khan staff timi pawl khan um. Phun thum in an ṭhan cu a hlan lio i cozah ṭhat lio i a ṭhan pawl cozah rianṭuantu pawl a sinh ṭan ke a niam ke a dirhmun an ṭhan ning deuh khan si lo khan phun dang deuh khan ṭhanmi kha si. Lama officer pawl a van tang ah khan staff timi pawl kha um i mah staff pawl kha thong 15 i thong 15 ti si. Cun mah staff tang ah khin a ṭhuai ṭhuai lo ta timi general workers pawl kha an um i mah a ṭhuai ṭhuai lo ta timi pawl kha fawinak cun bantuk ah kha cun driver tiang khan ti zung driver tiang khan an va i tel cun daruan hei ti bantuk tiang kha an van i tel. Mah a ṭhuai ṭhuai lo ta pawl kha thong 12 thong hra in thong 12 karlak thong 13 karlak kha khate khan Chinland Council Chinland cozah nih khan a chung i rian a ṭuanmi pawl a minung pawl hna caah laksawng a fawinak cun thlahlawh tinak hmanh khan laksawng ti khi hei ruat ko usih law mah cucu an i tuah ning an i pek ning a si timi te kha mipi sinah chim awk a ṭha chim a herh ko an ti caah khan keimah nawl ka chimmi si bak lo mu ṭuanvo ngeitu nih khan chim herh ko hi mipi nih kan na hruai ning le khati kan kal ning hi an theih hrimhrim hau ti kha an ti caah khan ka van chimmi si. Cun mah thlahlawh pekmi, laksawng pekmi, retheih man pekmi rianṭuantu ah hin CDM pawl kha CDM pawl kha co u kan pek hna ti si. Biapi ah kan chiah hna, usa kan pek hna ti kha si i khat khat a si khawh chungin CDM pawl hi cozah rian zong ah khan luh ding ṭuanter ding kha an i timhmi cu si. Okay, mah ti si ahcun mah vialte tangka kha a fawinak a zeidang dothlennak ca i a va dihmi tangka kha cu vum rih ko sehlaw mah rianṭuantu Chinland Council chairman in khi a tang bik tiang general workers a ṭhuiṭhui lo ta tiang i an thlahlawh an laksawng thlatin te an laksawng kha zeitindah an hmuh lai, zeitindah an kawl lai timi kha biahalnak ummi cu si. Okay. Mah hlan te ah khan te mah hlan te ah khan zeitindah nan ruah ning si ti kha van theih ka duh ngai. Zeitin nan ruah ning si. Mah hi dothlennak lio a si ko caah hin ramleng hmanh pei he kan neih chun te kan thawh cu cutin la kha ei cu a ngah hnga maw ti maw na zumh asiloah a dothlennak lio si ko zongah minung cu tangka loin nun khawh si lo cu teh pawcawmnak kha ruah chih hau cu teh tiin hihi cu a zatawk te hi cu an pek ve hrim ding si ko ti dah na ruah timi kha ka bia rak ngaitu hna nih khan nan ruahnak tlawmpal van chim cio ni ko lo ma cu ka van i lawm ngai hnga. Si hika hin Thizel Chiakuk mah cu thlahlawh cu cozah pi tangka ser kho cozah kan si rih lo tikah an thlahlawh cu zei bantuk tangka in dah an in pek lai? Mah biahalnak he a biapi ngaingaimi si i le zeitindah an i pek hnga ti kha cu kanmah kan thei kho ve ti lo lo mu. Le thil ummi cu nai i a hnu bik vei zong ah khan CC meeting ah khan tax ngunkhuai kong he mu ngunkhuai kong he pehtlai khan biachahnak kha ṭha te khan tuah a si i a biapi bik in kan theih ko cu khoika ram paoh ah cozah pakhat te a dir khawhnak a hrampi cu mipi nih kan pekmi mipi nih kan pekmi tax kha a si. Cucu US cozah zong a si ko, kadang cozah zong si ko lai. A biapi bik cu mipi nih kan pekmi tax kha a si i mah tax hi ṭha tein Chinland cozah nih hin a kalpi khawh a si ahcun mah tax nih hin tax in tangka zeimawzat cu an hmuh khawh lai. Cun tender hei ti bantuk te tender hei ti bantuk le a dangdang company pawl company pawl rianṭuannak he khan ṭha tein pehtlaihnak an tuah i khate rian an ṭuan khawh si ah khan cun zeimawzat cu bia tangka hmuhnak cu um lai ti kha a fiang. Amah belte cu ramdang in ramdang in an thlahlawh tiang pek peng ding kha cu a har ngaingai ding cu a si ti kha cu a fiangmi si. Si hika hin nan van ruahnak hi Thlahlawh pek cu ṭha ko, an ralkap thlahlawh an pe ve lo maw na chim lo e ti si i. Mah hihi atu ah khin CNA zong cu CNA ti min khin an hei um ko rih i asinain ral an doh tikah Chinland ralkap kan ti hna. Cu anmah he ral a dohṭimi paohpaoh kha CDF paohpaoh kha Chinland ralkap kan ti chih hna i tikah mah kha cu one budget le one comment in an kal one army an si rih lo tikah khan ralkap pawl hi cu tahchunhnak ah Zophei hna kha cu kan i pe an ti le mu. Zophei hna cu kan i pe an ti. Cun CNA cu an i pe ko lai. A tlawmtam lam tu cu phundang siseh law CNA cu mah hlan tin la khah thlahlawh ei tein a kalmi an si i a tam tu cu a tam lo, a tam lem la lo. Cun CDF dang lahkhah aa pemi hi laksawng hei ti bantuk ti dah ti lo cu Zophei CDF Zophei bantukin cuti ngaingai i thlahlawh ai pemi hi cu an um tuk rua lo i ralkap kong ah cun zei kan ti la anmah le hruai ning cio te khan an kal rih i Chinland Council Chinland cozah nih an ralkap ca tiang i van khan kha cu a um rih lem rua la lo tiah ka ruah le atu kha cu amah Chinland cozah tang i cozah rianṭuantu pawl thlahlawh kongkau lawng kha a si ti kha nan van theihthiamnak ding caah khan ka van duhmi si. Si thong thong 20 le thong 20 thong 30 hi cu Vai lawng si, CC chairman lawng si, minung minung pakhat lawng si. Pakhat lawng si i vice chairman le mah cun hluatdaw okatha hei ti bantuk, cun biaceih bawi ngan bik hei ti bantuk kha thong 20 le thong 8 si. Mah cu anmah anmah van tang deuh pawl kha thong thong 20 le thong te khan si. Thong 20 le thong 8 a fawinak in thong 30 pek cu minung pakhat lawng si le thong 20 le thong 8 hi minung pakua hra hmanh an si la lo. Le a tanglei papoh kho cu thong 20 le thong le a tanglei lawng te khan si i atu lio i a fawinak cun khi kan tuak kan theih kan tuak thiam ding ah a biapi ngaingai mi cu khika hrawnghrang camp hrawnghrang a ummi khi khoika thil dah an ei, khoika thil khoika chiti dah an cawk, khoika cite dah an cawk, cun khoika sapiat dah an cawk mu. Mi khi tuak te khan an duh harmi vialte an zalhnak hi Mizoram ah si cu. Mizoram ah si. Kha tikah khin Mizoram khuasak ning, Mizoram an khuasak an tuntuk ning, an vei kha an level kha an standard kha makha kha tuak chih out. Tahchunhnak ah India thong 20 le thong thong 30 te hna cu a tangka thlen van tuak si kanmah Kawlram caah khan cun a tam ngaimi zong khi a tam ngaimi zong khi a lo kho men. Asinain anmah Mizoram lei thil man khuasak ning tuak khan ruah khan mah kha kan thlahlawh kha tuaktan a hau. A ruang cu mah camp i ummi vialte le khika rianṭuantu vialte an herhmi vialte khi Mizoram ah khan zalh a si caah khan mu. Le zei si hmanh ah hi kongkau ahcun cheukhat nih pe an i pek a hau rih lo timi zong ruatmi zong an um kho lai. Cun an i pek ding a si ko tiah a ruatmi zong an um ko lai. Le a fiangmi tu cu Chinland Council, Chinland cozah kha a van ṭhawng chin vima, cozah ruangam a van tlai chin vima i atu bantuk in mipi nih kan dirkamh anmah zong khati dirkamh awk tlak in an kal khawh i an kal khawh i ṭha dik te le fel tein rian an ṭuan ko si ah khan cun Chinland Council hi NUG zong nih zei kan ti la a pehtlaihmi a cohlanmi Chinram Chinland cozah taktak i an pehtlaihmi ramdang zong nih Chinland cozah taktak i an hmuhmi cu atu Chinland atu i Chinland Council le Chinland cozah kha a si te ko lai. Cun atu ai fonh rih lomi midang hna zong nih hi fuhpanh awk tlak ko hihi vei a tang ah um awk a tlak ko tiah an ruah si ah khan an ruah te lai i duhsah duhsah tete in an a fonh vima te ko lai ti kha i keimah ka ruahnak cu si. Amah belte cu mah Chinland khong si Chinland cozah hi zumh awk tlak tein bochan awk tlak tein dik le fel te rian a ṭuan ve kha a hau. Le i hika zawn ah han tlawmpal te pakhat te vei ummi cu A min cu ka chim lai lo i te, a min cu chim kha a ṭha lo i. Okay. Chan Thawng Lin, bia na van ka hal le ka ruahnak chim ka tim lo nain na van ka hal caah khan ka van chim ko lai i. Kei cu an i pek ding a si ko ti kha ka ruah. Amah belte cu an i pek ṭung i an i pek ṭung i an pehzulh khawh lo a hmuhnak lei khi a hmuhnak lei a har tuk i an pehzulh khawh lo sual ahcun thil kha a laklawh ngai te lai ti kha a ka ruah. A ruang cu rianṭuan tuk atu ah khin an tam tuk tam tuk pi cu an va si rih lai lo nain atu bantuk a kal vima cu rianṭuantu te zang zong kha an van karh vima te lai. Department kip ah khan rianṭuantu te khan van um vima te lai i tikah mah khakha atu bantukin an pehzulh khawh ṭung lo asiloah rianṭuantu thlahlawh pawl hna zong kha chuah khawh huaha lo hei ti bantuk hna khan a um sual a um sual si ah khan cun mipi thachiatnak mipi lungvaivonhnak kha a chuak khomi si i an na pek ding cu a si ko amah belte cu pehtlai tein an na pek khawh ding le an tawlrel khawh ding kha a biapi ti kha keimah hmuhning le ruahning cu si. Okay. Cucaah cun hei tuak ko law atu hi Chin Brotherhood Chin Brotherhood pawl hi kan theih bantukin vai ah an ruah ning, an rianṭuan ning, zeidah an duh timi cu ahopaoh nih khan theihfian dih kha a si cang ko i. Le kei cu tin keimah ka hmuhnak ah cun Chinland Council i an luh an luh khawh lomi, an i tel khawh lomi kha cu step pakhat kha a si i step pakhatnak kha a si i le compal te khi van ngaih thiam khawh deuh, van ruah thiam khawh deuh ding khi a um. A step pahnihnak ah Chinland Council i an luh khawh, an um khawh lo hmanh ah a herh ningin rian ṭuanṭi kho hna seh, a herh ningin ral do raltu ṭi kho hna seh law ngaihthiam ding khi a um kho. Asinain tu cu Chinland Council an i tel an i tel khawh lo pin ah khan a herh ningin ral an do ṭi kho ti lo. Haling ral an do ṭi kho ti lo. Mah cucu a poi ngaingaimi si i Chin Brotherhood an rak dir ka ah khan cun ah mi an dir zong khat lei kam ah cun lungrual tein ral an doh ve si ah khan cun ṭhenhemnak tampi a chuahpi khawh men lai ti kha cheukhat ah cun rak ruah a si. Asinain atu cu an dir tikah khan Chinland Council Chinland cozah kha cun Chinland ralkap kha kan ti ko lo fawinak cun te kan herh ti hna namah loin ral kan do kho ve namah loin kan ṭuan kho ve ti kha vei ah an ruah ning a si cang tikah kan theih bantukin Tonzang kahdohnak zong Tidim kahdohnak zong atu Matupi zong van sil lo tikah khan kha ral an doh ṭi khawh lomi kha a poi tak ve a poi tak si timi kha kei ka hmuh ning si. Cucu step pahnihnak mu step pathumnak ah cun a pathumnak ah cun a si ahcun aho aho cu dah Mahamai hawikom ah kan i ser lai timi ah khan anmah lawng ngaingai in le kal kha an thla sang deuh, an thla a kam deuh kan ti hnga maw, siloah an ningṭi deuh kan ti hnga maw tikah AA kha an i sawmmi kha cu a poi taktak ma kha AA an i sawmmi AA he mahamai an tuahmi kha cu a poi bikmi si. Le Chinland Council, Chinland cozah he van rem ṭhannak ding hmailei ca i hmunkhat ah van fonhnak ding ca i biaceih khuakhannak ding zongah khan AA ah an i fonhmi nih khan tampi donhkhanh cang, an horsuan cang. Le kan theih bantuk kan hnulei ah Chinland Council nih cathanh an chuah cang i AA nih Palewa peng chungah nuhrin covo buarnak tampi an tuah ti kha Chinland Council nih cathanh an chuah cang cu. Tikah AA nih le nuhrin covo buarnak zeihmanh kan tuah lo an ti ve tikah khan an tuah le tuah lo cu mah Palewa leimi nih ṭha tein an chimmi si ko nan theih dihmi kha si ko. Kha tikah amah AA le Chinland cozah te Chinland Council karlak ah khan atu kha bia tete kha um pah cang cu mu. Kha tikah amah Chinland Council he ai rem lomi a fawinak Chinland Council he mithmai ai hmu thiam lomi hna tu kha he ka pa ka pa ka u ka u ka nu ka nu an va ti ka hawi ka hawi an va ti tikah khan cun a poi ngai. Mah tluk khan tutan kan tuanbia han cun a poimi a um lo tiah khan ka ruah. Mah kha AA he pehtlaihnak nei lo anmah do tein do ve hna seh cu a herh ning in khate khan muting i puai zong ah khan Chin ralkap he herh ning CNA he i bawm kho hna seh, ṭangṭi kho hna seh, kap hna seh, khate khan kal kho hna seh law cu Chinland Council na fonh lo hmanh ah khan mipi kan lung a dam deuh hnga cu ta. Asinain atu cu makha si ti lo le. Kan i dohpi hna lai, kan i bawm hna lai tiah he sawm len zong ah namah he ral doh kan duh lo ti si cang ah khan cun a poi ngaingaimi kan tuanbia ah a chia takmi dirhmun kan phan. Le hmailei ah zeidah kan ton te lai? AA nih zeidah a duh ka timi cu ahopaoh nih kan theih dihmi kha a si cang. AA nih kan Chinram chung zeidah an tuah timi cu zei kan theih dihmi kha a si cang i mah tluk a si komi ah hin vei ah Chin Brotherhood nih mah Chinland Council lei dohkalh rumro in vei khuan khanmi khi cu mi hmailei mi tuanbia ah a tang te dingmi a si i cucaah cun hi kong ah hin fakpi in khua kan ruahpiak kho rih hna sehlaw a ṭha ngaingai hnga ti kha ka siaherh bia te keimah pumpak hmuhning le duhning ka van tanh ta sawh bia si cu. Nan dihlak cungah ka lawm le tutan cu CDF Mara le MDF an tong ṭhan lai timi thawng te le Chinland Council Chinland cozah rianṭuantu thlahlawh na pek ning cang tete kha mipi nih theih ṭha ko than theih ve a ṭha ti kha ruahnak um caah mah te kha kan van hrawmh duhmi hna si. Okay, nan dihlak cung ka lawm zan dang ah kan dam siah cun ton ṭhan khawh kan i zuam. Tin hala okay. Hika nan biahalnak te hi ka van zoh ta lo zang fatin. Mangzu khlawn cio CB pawl hi zo sawsawh an ṭha ti lo kanmah le mah ti lawng a za ti lo CC ram nih hin e he re. Nai ah khan ti vai ah Palawa le Matupi le va kalmi CNA pali khan tlaih hna cu mu. An tlaih hna i mah an tlaihmi hna zong kha an tlaih hna ti cu a fiang asinain CNA an si le si lo kha khi zei kan ti la verify confirm tuah khawh ding ah khan tu an zuam cuahmah lio si i aho deuh aho ciah dah a si an tlaihmi kha aho ciah dah a si timi kha atu an hlathlai cuahmah lio si i Puthat nih khan cun a mi hi cu Puthat zong kha a thinhar ngai ti si thinhar tuk i hi tha ten ralrin piak kan hau atu ning an kal sia khan cun vai ah herh ning in tawlrel an hau lai ti kha Pu Tha Zong nih khan a chim ti ka si la mah kha tuzing ah ka chawnh nain ka phone tai kho lo i mah he kan chawn kho lo nain midang nih an ka chimh chin mi si le si vei ah hin chun kum thum kan kal cang i mu kum thum kan kal kum kum li chung kan lut zuahmah cang i Kan hnulei ah khan BBC nih an rak ṭialmi pakhat, BBC nih an rak ṭialmi a tuanbia pakhat, tuanbia ti a tak in a cangmi. A fapa le a fapa a fapa pakhat hi ralkap a tlami si ram a ṭhat lio khan mu. A ralkap hi ralbawi pakhat si. Ram a van buai in a pa le a naupa tu kha PDF ah an lut. Kha. Ka chimmi hi a tak na cang BBC in an rak ṭialmi si i a fapa upa deuh kha ram a ṭhat lio ah ralkap a rak lut ralbawi a ṭuan ralbawi a si i ram a van buai ciammam le a pa le a naupa tu kha PDF ah an lut. PDF an lut i a fapa ralbawi ṭuanmi cu he a fon hei chawnh lengmang i kanmah lei ah PDF tu han ṭang ve ko law ti kha an ti lengmang nain a duh lo. Kei cu hi ralkap ah ka nunnak pek dingin biakamnak ka tuah cangmi si ti kha a ti an duh lo ti si. Mah cucu a pa nih a timi cu cuti si ahcun ka fa ka chungchuak bak na si i ka thisen in kan kan sermi ka fa bak ka thisen ka thisen a kengmi ka fapa bak na si. Asinain ralram ah kan i ton ahcun ka pa na si ti kha um lai lo, ka fapa na si ti kha um lai lo ti kha a si. Fawinak cun na zumhnak lei ah na ṭang kei ka zumhnak lei ah ka ṭang ve i ralram ah kan i ton sual si ahcun pa fa ti kha um lai lo meithal hmeh a hau ko lai hmeh a hau ko lai ti kha a pa nih khan a cah duh a chim duhmi si ti si kha. Mah cucu chungkhar mu mah chungchuak hrinmi bak pa le fa karlak ah thil a cangmi si thil a cangmi si. Le cucaah cun vei ah mi sasawh ruahnak mi Chinmi pakhat sinak ruahnak khan hei ruat ko hei chim ko usih law kan pale nih cun ah ral meithal he ral doh lio ahcun lungsau paoh ṭha ti kha an chim pengmi si. Le a ruang cu meithal he raldoh lio si caah khan biakhiahnak van i palh sual si ah khan cun minung nunnak kha tampi a liam thisen tampi a chuak ding si i kan tuanbia ah a fawinak cun muihmai a chia dingmi tuanbia catlap kha a cang dingmi kha si. Asinain atu ning in kan kal peng ko ding nak cun a nak le rang kha cu i hliah lawlaw kha a ṭha ko lo maw ti kha keimah keimah pumpak te ka ruahnak mu keimah pumpak te ka ruahnak si. Le zeidak zeitindak nan ruah cio hnga? Keimah pumpak te nih cun a thli an nak le a rang hi cu i hliah caan a si cang ko ti khi keimah nih cun ka ruah. Nak le rang i hliah usih, a nakmi nak usih, a rangmi rang usih law a herh ning in khate khan kal ah a ṭha ko lai ti khi keimah Chinmi pakhat ka sinak i ka pumpak ruahnak duhning sinan kan pale nih cun kan ruah ning bantuk cu an ruat lo kho men. A herh ning in khuan khan ko lai ti cu zumh cu ka zumh le zeitindah ka si te hnga. Hmailei tu ahcun thla tu cam cio ko usih law zei si hmanh ah miphun pakhat karlak ah u le nau karlak ah thisen luang lo tein remnak um khawh nak hnga. A fawinak cun kei cu ka ti ko keimah ruahnak mu vei hi amah pawl hi ṭha tein i rem khawh nak ding cun AA hi Chinram chungin kan dawi khawh kan tei khawh a hau. AA AA he pehtlaihnak an tuah chung paohpaoh cu zeitin hmanh in a si kho lo a si kho lomi dirhmun kha a si. Le ma cu keimah ruahnak si okay tampi kan chim si ahcun bia he tam deuh chim paoh ahcun kan palhmi zong he a tam deuh ve le zei si hmanh ah pumpak ka ruah ning le ka hmuh ning si sawh kha a si i. MDF le Mara CDF hin a ton ahcun CC ah MDF pawl he na fonh duh te hnga maw ti si le. Sima hi cu an i ton ni i fonh ding bakin khua an khan ko siah khan cun CC ah na fonh deuh te lai ti kha keimah nih cun ka ruahnak si. Za za si bak lai ti cu ka chim kho lo nain tam deuh cu a si kho tiah ka ruahmi si le zeidah ka lawh te hnga. Okay. Sisehlaw vai ah kan tong ṭhan te hna lai zan dang ah thawngpang dangdang hna kan theih si ahcun dang ton ṭhan khawh kan i zuam hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih hna u. Bawipa nih ṭha bikin taksa thinlung thlarau damnak pe ko hna seh ti kha donghnak te van chim ka duhmi si. Bye bye dih hna u.